Cześć wszystkim, z tej strony Gosia z kanału Greening House. Dzisiaj przykuję Waszą uwagę srebrzystą krzewinką, jaką jest Calacephalus browna. Krzew poduszkowy lub inaczej znany jako krzew śnieżny. Pochodzi z Australii, gdzie zwykle występuje w południowych obszarach przybrzeżnych. Roślina rośnie w zaokrąglonych, zwartych, gęsto rosnących krzakach do 1 metra wysokości, w warunkach naturalnych, w warunkach domowych natomiast około 50 cm. Posiada srebrzysto-szare gałęzie, które latem zwieńczone są żółtymi, kulistymi kwiatami. Okres kwitnienia sierpień-wrzesień. Roślina ta preferuje słoneczne miejsca, również pełne słońca. Dobrze radzi sobie w suchych warunkach, nie należy podlewać je zbyt intensywnie. Gleba powinna być umiarkowanie sucha. Podłoże pomiędzy nawadnianiem zawsze musi przeschnąć. Wymiary doniczki 10-15 cm, jedna roślina na doniczkę. pH gleby 5,8 do 6,2. Gleba uboga, przepuszczalna, lekka. Calacephalus browna nie potrzebuje nawożenia. Jeśli chcemy go nawozić, to małymi dawkami w sezonie kwiecień-wrzesień. Roślinę możemy rozmnażać przez sadzonki pędowe na wiosnę lub lato. Do ukorzenienia potrzebna jest temperatura około 18-20 stopni Celsjusza. Najczęstsze choroby, jakie mogą dotknąć tą roślinę, to Botrytis cyrenea, gronkowiec szary, nazywany szarą pleśną, i pytium, czyli zgnizna korzeni. Natomiast najczęstsze szkodniki to mszyce i przędziorki. Calacephalus browna można sadzić do gruntu, ale należy pamiętać, że nie jest on mrozoodporny. Jest on bardzo wrażliwy na chłody, dlatego powinniśmy go przenosić do pomieszczeń już w październiku. Do maja powinien stać w dość jasnym miejscu w temperaturze 7 do 10 stopni Celsjusza. Calacephalus nie lubi przeciągów ani gwałtownych zmian temperatur, nawet jeśli wciąż pozostają dodatnie. Zastosowanie: ogrody wrzosowiskowe, jako roślina dekoracyjna, tarasy, wnętrza, skalniaki, a także balkony. Dziękuję wszystkim za uwagę i do zobaczenia wkrótce.